Omushana Productions. Kwonka shi oriyo nooteekateeka ki? Kwonka shi oriyo nooteekateeka ki? Oriyo nooteekateeka ki? Dudu, leave me alone. You want to spoil me. Waabugana okwo-enjoka shi, waabugana ekikooko shi, niki ekyakyabaho? Haija omutsigazi aha, yangira ngu tugyendane naaza kumpa ebyokurya. Ntyo kwata omuhanda ngyenda nawe. Ahabw'okugira ngu nitusiiba enjara, turara enjara, twariira akahunga nitukariisa omwonyo, naagira nti ka ngyende nawe. Ku twaba twahika omu muhanda, yaayaza kumpamba. Eh, kukuhamba? Eh, kankwasa. Hati nooreeba eki ekyakyaza kubaho. Niiwe waaza kukyereetera. Kwonka ningira eshaara ezi obaire nooshaba Mukama yaakukwatiraho. Mbwenu torikureeba ngu yaaza kukuhamba? Yaaza kukuhambira ebyokurya, kukubyabiisa ebyokurya. Kankwasa noomanya embeera egi ei murimu ngu naabagambire neeza kuhinduka. Nyowe nyenka nkaba nkakugambira na n'aha mami waawe akaba ariho, naabagambira kugira mushabe Ruhanga naaza kubayamba. Kandi naanye naagira nti eki ndikuza kuba nyine kyona ninza kuguma ngira nta? Ninza kuguma nimbayamba. Ahi ngambira nooreeba mami waawe ariho naagyezaho, ariho naakora kyona ekikye n'ekihango kugira mugire muta? Mubeho gye. Akakuba kariho na kakye na kahango oba n'akashera aka mpaho waakanywa tokufa. Tokufa kwonka otakaagyenda omu bintu by'abashaija. Abajungu nangwa bariho bakugira niiwe ori omu ishomero hati nangwa n'okugira ngu togarukireyo. Ngu don't make yourself a dog for the sake of a bone. Otakaayekoramu embwa kugira ngu ogire ota? Orye eigufa. Hoona omutsigazi akutwarira ngu n'eby'okurya ngu n'akagaati, nimuza kuba gye, oshome, ogire esente, ebyo ebyo ngu n'emigaati n'eby'okurya niki, noija kubyeyisaho kandi oreebere nanka na nyoko, oreebere na n'oha? Na k'Omukama. Mbwenu ba omwana w'emicwe, eby'abatsigazi ebyo gira ota? Obireke. Tikuhweza? Twe kankwasa, ninkumanya ngu ori omwishiki murungi, toine nshonga, oine omutima murungi, beitu ogwo mutsigazi yaaza kukubeihabeiha. Mbwenu naakweshengyereza, Shaba, guma n'emicwe ebiire oine, eby'abatsigazi obigire ota? Obireke. Webare kankwasa mazima. Mbwenu naaba niinyenda ngu ngarukeyo, haine ondiijo niinyija kuza kureebaho omukristo ondiijo, ka ngyende ngarukeyo. Webare Father. Mami waawe yaija omundeebere, tikwe? Kwonka kandi tutakagyenzire nagira nti kandi yeta kw'Omukama aho, kw'Omukama, oije aha tubanze tushabeho, tushabeho reero kandi ngire nta? Ngyende. Ija tushabe kw'Omukama. Igira aho, igira aha. Omu iziina rya Paatiri. N'erya Mwana, n'erya Mutima Orikwera. Amiina. Ai Ruhanga Omushoboorozi wa byona kandi ow'obutwire, naakusiimira eka egi kandi naakusiimira byona ebi oriyo nookorera efuuzi ezi hamwe n'efaakazi. Reeba Ruhanga Taata Omunyambabazi, omwana waawe w'ekikorwa eki yaaza kumukorwaho ekikorwa kibi eky'okumuhamba, reeba waamutaho amaani gaawe tibaamuhamba. Ai Mukama waamukwatira. Mbwenu naakukwatsa abaana aba, naakukwatsa Kankwatsa ogu, naakukwatsa K'Omukama, naakukwatsa K'emigisha. Kuba niiwe waaguma noobarinda, noobakuuma, hatakaagira ekintu kyona ekyaija kubabaho. Bakure abaana aba mpa baine emicwe mirungi, abaana aba bagumizemu nibakuheereza baine okushemererwa omu ka yaabo na n'ahabw'abantu boona, Iwe Taata, na Mwana, na Mutima Orikwera. Amiina. Mbwenu baana bangye, naanye ndiyo ninza kuroora ondiijo Omukristo, munkire ngire nta? Ngyende. Kwonka mundeebere mami waanyu yaija. Kare mbwenu, bye bye. Akankwata. Iwe mwana we! Akankwata! Akankwata! Ogu mwana nahi? Hoona mazima ogu mwana ogu ari nkahi? Omwana ogu nkamugambira abashaija kwonka takwenda kuhurira. Hmm? Ogu mwana arahi Yesu? Mbwenu enkoni egi eri izooba ningimumariramu. Omwana yambuza obusingye. Faaza. Wangi. Twize mukama. Hati n'ebiro byona. Eh. Eh. Siibire ota gye? Nasiiba gye. Eh. Nangwa na ninduga aha kwawe aha. Eh. Kwonka naashanga otariyo. Mbwenu Faaza, mbaire nfunire akarimo aha hoteeri. Obaire ofunire akarimo? Ni kirungi. Hati ku naaba nindigayo, naashanga omwishiki wangye ou akankwatsa atariho. Ngu yaagyenda, ngu haza agyenda n'omutsigazi. Hati ahu twabuganira aha, naaninduga oku, naaronda omwana, naaronda omwana. Mbwenu Faaza, ahu ndaahikire muka, Neemwitsa enkoni. Egyo enkoni neemuhweraho egi. Mbwenu oriho ak'emigisha, tiyo wenka abazaire baingi n'ebyo nibibabaho. Kwonka otakaateera ogwo mwana, otakaamuteera ahakuba okuteera omwana noobaasa kuhenda omukono, ohende amagufa n'obundi omwite. Mbwenu shi nawe waagoba mukye. Kwihaho oine kuhaniirira ogwo mwana. Nangwa naanye naahikaho kumpikaho naashanga otariyo, nyine akankwasa nawe tinkumureeba, ku mba nkiri aho, hati nkiri aho ntakarugireho, kankwasa zimureeta. Ku aija, kankwasa shi waaba ori nkahi? Nangwa binteekyereze eby'omutsigazi ebyo, tushutama ahansi, muhaniirira, kandi naareeba omutima gwe tiguri hare n'omwana murungi naahurikiza. Ndeeba ngu yaakihurira eki naamugambira, kwonka nikyenda naiwe kandi nk'omuzaire nka maama we, waaruga aha, shutama nawe omuhaniirire. Kankwatsa naaza kuteera, nibyo barikurabamu ebyo aha myaka egyo mpaho. Nibaba nibenda ngu mubayambe nk'abazaire, reero kandi abaana bagaruke bagire bata? Batereere. Beitu akatiina ekyo. Abaana baingi siteegi egyo baagihikamu nikwo barikuba bari. Kare faaza. Kare bambi naanye naaza kureeba omukristo aha rubaju aha. Mbwenu ka ngyende nawe omureebe. Kare obusingye. Kare obusingye. Mukama asiimwe. Yego. Maama yaizire. Yaija yaakuronda waabura. Tinagambira okanga kwonka nayenda kukuteera. Akankwatsa. Wangi maama. Ori nkahi? Ninshaba kunsaasira. Tindagarukemu eki naakora. Naamanya enaku yangye. Noompamiza ngu toragarukire? Tindakigarukire. Noorahira akankwatsa ngu toragarukire? Nindahira. Akankwatsa emiziga y'owaanizira? Nompamiza? Ninkuhamiza tindagarukire. Tiwakyegambira? Kuraho ekijwaro kye, ogirire kimwe. Kuraho ekijwaro kye, ogirire kimwe. Mushitame. Mbwenu obu twaba turi omu kuhimbisa n'okusingiza Mukama, omukazi ogu yaatuma omwe omu baheereza b'ekanisa egi ou yaashanga aheeru nayenda kutwija, atyo akagumizamu akagira. Naaza kubeeyanjurira ebirikukiraho, kwonka omuntu kuba naarabaho akahurira barikweshongora, akagamba ati niinyenda kutwija, ntyo nkagumizamu nkagira ki? Nkagyenda. Naagira nti bamureete, obundi akabaasa kushabaho naitwe. Omukazi twakwakiira omu mwanya gwa Mukama, n'obu ndaabe ninkumanya, kwonka abandi tibarikukumanya. Mukama asiimwe. Twakwakiira, ija oramutsyeho Abakristaayo. Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. Amazina gangye nibanyeta Kemigisha. Naninduga oku, nandiyo ninduga kuhingira akatookye k'okuheereza abaana bangye. Hati ku naahika hariya, Rev. Naahurira nimweshongora. Hati naagira ngu reka ntaahemu, nshabe Mushaija wangye ku yaafiire, nangwa nyowe ndi Omukaturiki kwonka Ruhanga n'omwe. Mbwenu hati ku naatungireho akagisha, mushaija wangye ku yaaherize kufa, mazaara wangye. Mazaara, mazaara na muramukazi wangye. Barya ebintu byona by'abaana bangye. Huumura, Mukama ari naiwe. Huumura. Zaapuroti zoona, enju. Baakankamutsiza byona baabitwara. Hati nyowe n'abaana bangye Reverend nitukwata omwonyo tuguta omu maizi tugugira tuti turiise akahunga. Reverend esente zoona bakazikozesa baazitwara aha mufumu bakaba nibenda kundoga ngu nfe. Hati naaruga okwo omushana gwona gwanteera kundeeba nyine n'enjara. Mukama naakwijuka. Naazayo kwiha omu kasheeshe, naanimpinga nimpurira ntaine n'amaani Reverand. Naahingana ngira nti reka ndabaho. Mbwenu bakanyima ebintu byona, nibambeerera, nibangita kubi, ebintu byona by'abaana bangye hati tinyine buturo nyowe n'abaana bangye.